Payabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginu o Epipania. Kambe da pu ning kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu deng makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ferdinand and Myrna Lising and family, Belina Katikbak and family, Mr. and Mrs. Jeff Almario. Kapasalamatan na naman ding magmasusi king aldo nang kebaitan, Plobic Giao. Kapasalamatan king karelang wedding anniversary, Mr. Engineer Landrito and Mrs. Madel Pilaw. Special intention, Ditz and Lita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Espiridion Kayanan, Michael Alfaro, Jesusa Henson Guzman, Aida Ocampo, Florencia Mercado, at Sydney Obenario. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Father Aristotel, Bernardito, Angelita, Jeneline Prial, Barbara Angel, Narcisa, Epipanio, Epipania, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Masayang Kapaskuan pu ampong bayung banua kekayu ngan. Kaniting kekatang misan Domingo, pagmasusyan taya ing kapiestan na ning Epifania. At ataran da katang regalu dening atlung ari a makiabe king tula at kuwentu na ning Pasku. Nya magsadya tamu kaniting banal a kapagmasusyan. Aduan ta king Ginu ing keyang kapatawaran ampong sikanan. Ginung Jesus, sala a ibat king Dios, laganap ka king mabilug a yatu, sunlag ka sana karing bie mi ampong pusu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Jesucristo, katuliran a ibat king Dios, bustan mung king dangalan mu at katapatan, mirakayanan la ring sablang tau. Pakalulu, Cristo, pakalulu. Pakalulu, Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, kapayapan a ibat king Dios, pakiramdaman mu ing aklis ding kalulu ampong mangailangan. Ibuklat mu sana ring balugbug mi ampong pusu king karelang kayaduanan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Mananu na sanang ing Dios, ing pagmulan ning sablang sala, timawa na katangan king karalumduman ning pamikasala, at tairan na katangan painturu king aslag ning bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Manalangin tamu. O Dios ning sala, alang kupas a Ibpa, king aldo ngeni bilalag me karing taung ating kasalpantayanan ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu at malapit ing lugud mu. Ilipat mu ke ngan karing angganan a pairal na niting yatu, painturu king bie, a nung nu ing kekang Espiritu gagawan nang ganap ing sablang bage. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag, anti ing aldo, ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa, dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa, ari datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen mititipun la ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka uli na ning kekang aligaga, idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat, manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan, ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da karing tau ing mayap a dapat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Ding sablang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran keka yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatba-ngatbang dagat at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keka ya iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipayimburisan a mangailangan kasopan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, sambaya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalita yu na siguru king ing Dios agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipisyag iting misteryu karing tau kareng mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta, ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring paganu, nung makananung atin lang dake ring Judio. King kanuanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan at karake la king pangaku ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, dinatang keketi ba mi yang samban. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 Mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin king Bethlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dintang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la pa king aslagan, at pangutang da, nukarin ya ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing kayang batuin, at dintang ke keti ba mi yang asamban. Kabud abalita na ning Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip, anti mu rin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at eskriba ning balen, at kitang na karela, nu ya mibait ining Kristo? King Bethlehem, Judea, ngarang mekibat, uling sinulat na pu ning propeta, ika Bethlehem ing labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel. Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut dening mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakuan na la papunta Bethlehem kambe na ning anti kaniting panabilin. Munta kayu, panintunan yeng miyamasa-masa ing anak. Potang ikit yu ne, pabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke. Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. At kabang dalan, linto ya ing batuin. Ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiyuna ne naman karela angga king miras ya at tinuk nang tulid na ning lugal a kabilian na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa, panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklod la arapan at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a darala ra, inampanganan deng regalung gintu, insensu, ampong mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da karing karelang balen. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Happy New Year. 2024. Pane kung daramdaman, among sana pu, swerte ya ining 2024. Balamu wari ing pangaswerte tamu, pangabendisyun, magdepende ya king banua. Pane ku sasabian, ala yu king banua yan. Pare-parehu la ring banua. Atyu king lalawe king banua. Nung ing panlalawe mu maswerte, miswertian ka. Pero nung ing panlalawe mu malas, talagang mimalasan ka. Ing sekretu, kailangan manintun tamung modelu o padrun ngening bayung banua. Tang mamie sikanan ampong inspirasyun kekatamu, ban arapan taya ing banua at miswertian ta ngan. Ken ku pu bilib karing kapatad tang Intsik, karas keng pamanintun simbulu, modelu, padrun. Antimo ngening banua ngeni, Year of the Dragon, ngara. Anya ing karelang inspirasyun, mabangis, masigasig, masikan. Nya keng negosyu, anu ka bangis? Talagang miswertian ka kasi ing inspirasyun da, dragon, e. Ding aliwang kultura, atin la naman. Pero e ne man paitauling Katoliko. Nya balang parminggu kaybat ning bayung banua, pagmasusyan taya ing piesta da ring atlung ari. Actually, simbulu la ing piesta ngeni ya pin ing Epifania. Oneng ing Epifania, buri sabian, pangapasiag ning Dios king mabilug a yatu anting sala. At dening atlung ari, ila ring simbulu na akilala dening mabilug a yatu ing Apung Ginu. Ila ring arap nang modelo kekatamu ning pisamban dening atlung mangabiasa, atlung ari. At ila pu palage ku ding munye inspirasyon kekatamu. Ban akua ta itang ausan tang swerte. E mu king negosyo, pati king bie, ne? Itang swerte, mapalad. Nung pansinan ye ing ebanghelyo ngeni, ing kuwentu na, manakit tang atlung karakter, katangian, derening atlung ari na dapat tamung atukyan. Uling munye lang swerte kekatamu. Ausan ta lang atlung B, capital B. Ing mumunang B, be open. Be open. E ka manyera ngening bayung banua. Kailangan makabuklat, e ka susuku, e ka tutuknang. O dening atlung ari, pamagkasakit dang manintun kening mibait a tagapagligtas. Talagang mengalili la, mawawala ing batuin. Anu kalaut penibatan, lekaran. Pero e la kinurul. Migpursigi la, e la tinuknang, e la minatras. Ang sumuko, talo. Kalaut da penibatan. Ing sekretu, dening atlung ari, makalawe la ketang karelang dasnan. Nu ya man kasakit ing dalan, sulit ne man ing dasnan, ngara. Sulit ya. E ka sumuku nung malino ing kekang parasan. Amen? Nung malino ya. Do not lose sight of the finish line. O iting tip da rening atlung ari kekatamu. Sabi da pin, begin with the end in your mind this new year. Nanu ring buri mu ngening banua? Dapat maging masala. Linawan me ing kekang parasan. Kaybat, e ka tutuknang panikwanan iti. Anya pung simbang bengi, abuklat ke ing TV, ipakaili ku ketang metung a balita, makataba yang pusu. Magmasusi itang mipasar keng board exam, oneng matua ne. At sinyir na, 40 times yang mig-board exam. 40 banua, ay, beses. Wow! Talagang determinado. 40 beses mibabagsak ya rugu. And finally, mipasar ya. Kasaya nang kasaya. Balamu tinud yang milyon-milyon. Uling miras ya keng kayang panikwanan. Ing taung maswerte, ing taung maswerte, malino ing kayang parasan, at e tuknang anggat e na apanikwanan. Amen? O, iting mumuna, be open. Itang kaduang B, be flexible. Metung ya naman masanting a katangian da rening atlung ari. Bagayan mu ing malilyari king Kapampangan. E mu pamilit ing e pwede. Bagayan mu. Tikman de dening atlu, o tikyan de rening atlu ing sala, ing batuin ngana, kabang maslag ya. Dapot mengutang la, inyang limbug ya. Inyang melili la. Makibage la king sitwasyun. Mekibage la kening Sutil la Herodes. Pekirapan de. Pekirungutan de ing Birhen Maria, pakakalulu. Ari ka, biasa ka. Pakirapan ming kalulu. Linub la king pibale-bale na ning pakakalulu. Flexible. Buri nang sabian, e mu pamilit ing e makapanaun. Nung nanu ing yampang na ning panaun, manaya ka mu. Milabas ngan ning maskup. Datang mu rin itang manawa. O iting paniwala tamu pu e. Numan kasakit ing kasalukuyan, milabas. Akit mu milabas. Mabiasa ka mung bumage. Be flexible. O iting kaduang B. Itang katlu, believe. Believe. Faith, neng kaing aus ta kanyan, faith. E kami lalako matas a panlalawe. O yan ing buri nang sabian ning believe. Itang dening ari, ing disnan da, bingut, anak a malati, pakakalulu. Pero simban de. E la milako matas a lawe kaya. Anya, dinaun do rin ing karelang regalu, insensu, gintu, ampong mira. Metung yang bage dapat tularan tamu. E ta sana milalako matas a panlalawe king balang metung. Believe. Anyang anak ke pa, ding pengari ku, superheroes la. Superman ya i tatang, Wonder Woman ya i ima. Anyang metua na ku, kaordinaryu da pala. Dakal la pala kainan. At ning kai milalako ka bilib. Potang akit mu, ordinaryu la mu. Mainala naman. Ning kai pin, milalako ka pa respetu. Ngening bayung banua, bayuan ta itang makanyan a panlalawe. Sana e milako ing matas a panlalawe. Kalupa da ring atlung ari. Karing kekang anak. Potang susundu ra ing bie, e makaayun keng buri mu. O ring Pilipinu, karakal ta dapat bayuan, para pane kung daramdaman, mag-abroad na ku yata, e ku na buri keti. Ali naman. Dakal tamu kailangan bayuan, pero dakal mu naman mayap at masanting king Pilipinu. Anya, e ka milalako kumpiyansa, kapanaligan. Karing kekatang manungkulan. Ning kai, e mu kapad, pero balu mu, atin la namang kayapan. At nung e ka milako kumpiyansa, maniwala. Maniwala. At akit mu lumual ing kayapan. Lumual ing makakayap kekatamu ngan. Pwede tang pagmaragul ing mangalati. Aliwa mu ing maragul yang pagmaragul. Ding atlung ari, they appreciated the lowly baby born in a manger. Sana lawen ta la ring lati-lati at ikatula ta la naman, lati-lating ganaka, lati-lating saup, lati-lating kayapan, at ikatula ta la naman, believe na rening mangalating deni aparagulan no ning Apung Ginu. O rin ding atlung tukin tamu, ne pu, be open, be flexible, and believe. Nung buri meng maging swerteng bayung banua, be realistic. O reni ring susi. O reni ring dapat mung isane. Kondisyon me ing sarili mu king paralan da ring magu. E ka agad susuku. Magpursigi ka mu. Makibage ka. Manaliwa ing panaun, mabiasa kang makibage. At kapilan man, e mibababa ing lawe, ing dignidad, ing lawe tamu karing balang metung. Pag maragul tamu, pati ing malati. Happy Three Kings pu kekayu ngan. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Malugud ming Dios, pagkalam me kekami ing suerte, ing kekang bendisyun king bayung banua, kapamilatan ning pamanuki mi king kekang Anak, king alimbawa da rening atlung taung mangabiasa. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ulitan taya pu. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura. Manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran at datang ing kapayapan king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tawan ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu. Malunus la karing maina at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupat da ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekarelang pibandian at pusu. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Malugud a Dios, pagkalam mu sana ding kekaming panalangin, at apasyag mi sana ing sala ning kekang ebanghelyu karing sablang tau. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, e la gintu, mira at insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da, i Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlagbus salmi, binayu me ing mabilug a ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming makiabe pupuri at kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing tune banal, Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at king kamatayan. Kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at dinwang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, dinwang ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti kongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya. At datang ya pa. O Ibpa, kekaming gaganakan ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie, at king aldo iti ing kayang pangabait at pangapasyag king mabilug a yatu. Nya daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamat keka, uling pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu. Miganap ya sana king lugud. Kambe ning pakamalan ming Santo Papa Francisco, kekaming Obispo i Florentino, ding sablang pari, at sablang taung susuyu at magmalasakit king kekang Santa Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na ding ngeni kekaming gaganakan at tatairan king kekaming pamanalangin. Tanggapan mu ngan sa king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe ding apostol, kayabe nang Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pagkalam me kekami ing bendisyun mu, Ginu, kaniting bayung banua, kabang ngaming manalangin. Datang kekami ing kayarian mu, mipaming Ikabus mu ke ngan Ginu king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kapanaligan ampong lugud keka. Pamayapan mu ke ngan at pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Matula tang idake karing kapatad ing tinggap tang kapayapan. Kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, kekatang Dios, mipasyag king mabilug a yatu, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Ligtas mi nga amanu mu at kumayap na. Katawan ampon daya nang Cristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Mayap a abak pu kekatamu ngan, kapabaluan pu, king kayadwanan da ring debotos ning Nuestro Padre Jesus Nazareno ning Quiapo, Manila, na e na makatagun king kapagmasusyan karin king Luneta o king Quiapo king daratang a Enero 9, ing misa tamu pu king Martes, imbis na alas 6:30 ning abak, magawa ya pung alas 5:30 ning gatpanapun, anting pamipasalamat da ring debotos ning Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kaybat na pu ning banal a misa, taluki ya pu ing prosesyun ning replika ning Nuestro Padre Jesus Nazareno ning parokya. Ipamalita taya pu sana, dakal pung salamat. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala, saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia, at tanggap keyang mitmung lugud, uling ing Ginu mi manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku tamu pu. Ing Dios inaus na kayu, ban painggulut king karalumduman at lumipat king makapagmulala nang sala. Takman yu sana ing kayang ganaka at kanuanan, mipasiknangan ko ngan sana king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Amen. Uling talatuki na ko ngan Kristo, pepakit king aldo iti anting metung a sulung saslag king dalumdum, gawa na ko ngan sanang metung a sulu para king balang metung karing kapatad yu. Amen. Ding mangabiasang tau, tikyan ding batuin, atagpuan de i Kristo a sala ibat king sala. Mananu na sanang akit ya naman ing Ginu, potang mapupus na ing pamaglakbe tamu keti king yatu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume tana king kapayapan nang Kristo at parating lumakad king keyang sala. Salamat king Dios. Happy Three Kings.